ntacyo wihebura kanyana mwana wa mama Imana irakuzi Benyaruka Benyaruka amasa ya vaccine akwaragiye. Urabona wa muntu atazi kugeza none. Ese turagenda kuza kuvuga barazi. Yambwiye yafatiye. Sawa, urazi neza yuko kugira tumaze kuza kuza. Sawa. Bebe, yo no musi turyama no musi dusinzira niraza kutugushira. Ahora bibe kandi bishimye. No musi yo harera Imana bashi. Hari. We harera Imana. Uyo baba kibaju yuyu mwe. Umunsi uragendera kure. Oya. Hari. Hari Imana.
kunywa amata cyane wowe mengo gifise amezi ane Nefise amaberebere meza by'ubushaka. ndakabina ryama cyenda mu telefone sivyo ya nta kibazo be okay imana iri kumwe nawe imana yatugwaniriye biriya bya mbere n'ibizo ndagukunda cyane kandi nkakukundira n'umwana wawe nkakunda n'umwana wawe wambyariye umwana mwiza cyane iyi ni fotokopi yo ku isi ni ukuvuga ngo uno munsi nubwo nopfa jewe nibo ufata ikara ngo bararizanye bamamarire n'ikara oya pe ati papa harera imana reka cyane jewe dafrozi wanje we kuva agiye gutangura kumenya Numva n'isi rero yiyuru bitagiye twanje. je ndabibonye nk'igitangaza kuza kunyemerera wewe bwira rero umukobwa wanje wowe umukecuru muzima ntugiranire gahunda nyabaki Reka tureke ibyo tutarindiriye kugenda kugira umwana wanjye akanyana. Wasikobera hano ngo yabonetse. Ngo arabyibushe. Ngo arafise ibyo bitamo. Imburujwe kanyana gasiga nsumbu bunini. Usigaye agenda yagenda y'igikongomani. Narashimira yewe Imana. warahatoye ubu urahanze aho kanyana na berahino bari Urajyana nanjye njya kuhora abantu kuri kw'Imana. ujane nanjye Nariti ko wakijijwe n'ubu uracyakora ibyaha ariko ubu nafi. Amakuru yavuye mu nzu yiwawe uri kunyigisha wikuriye wigira ikicucu mu mutwe kuko barera ibintu byawe azi we ntabwo si we yambwiye ko umwana wawe yabonetse ziri wanje nako ubu nafiki umukobwa wanje Gloria ntajyazi nk'umubeshere n'umubeshere ayo madiri yanyu murimo uyavuge neza burya Gloria yomenya kanyana hari na berahino areke kuja kumbwira n'intuntu ndamufitiye urezi ingene ndamukumva umukobwa wanje kanyana we urezi ingene ko namuhiga nkamubura hama Gloria akamenya aho arareka ko hanyereka reka kubesha wewe wa mugore we nakuzi ngo wigira inzoka joni ngo twumvikane ngo turondere abana kumva uracyari mubi nk'uko wiyambitse uruhu rw'intama kumva uri ingwe mbi igikoko kibi cy'ubucafu kimeze nabi aho umukobwa we yarayambariye ko yamubonye we yaguma ikizungu umwana we yambwiye ko yamubonye gusa ujye n'umubariye ngo ngende hahandi nagira n'amafaranga umuzaniye nagira n'ibindi bintu umuzaniye mubesha kumva urukizwa rero n'ibyo ukora baracishije bake munyegeza naho munyegeza kanyana n'umwana wawe abupfira mu byahera niyo bazokumvikanira n'ibindi unanire kandi urusha unanire wewe inarunyongura muzi ngene ari umuntu adashoboka ukagenda ukamurira amahera yiwe ngo muraza aho kanyana urahazi inarunyongura si umuntu nk'abandi ava amaraso nkayo tu gute ushobora kumubona akanyana na berahino ubona amarira ndikundarira misi yose reka n'ibintu nk'ibyo ukanga kumubwira ngo nje kumuramutsa kweli reka we gisagara utakerebutse nza kwikumubwira ngo haba gute sa umurukerebuke nawe kanyana ntawe wabonye nawe ujya mukecuru afite amafaranga angana kujya mu bosi yatunze agaheza natwe turabakeneye Gloria waramuhenze na runyonga amafaranga yibonera yariye kandi nta n'ikingorongoro nzomuha
urafuye nta kibuza rurigira umwegera ingona inarunyonga n'umuzi inyarunyonga n'umwicanyi aratukana aho bahagaritse mu barabara barakaramuka mana yanjye jesi nyene y'amahoro reka kuza wihagarara ko wa mukobwa we reka kuza wihagarara kandi ubu ariko kurondera nk'urushinga hakubona hose utamweretse kanyana tumenye neza ko umusiza munamusiye gukura iratukuye nkuko nawe ufise inzobe aracyari mutoya ujya ntatangura kwihindukiza amezi abiri yose nawe none benda kubaza umwana ajya ku mezi atandatu none je nawe we amezi atandatu nta kibazo atucaho amahasa hajya ashobora kuvyumbara kuko bintu wakenyemerera uno musi bisawa mbwira uno musi bisawa namwe kugira yafu reka ndabasa bebe we bebe umegoya kukorera ikindi cya kabiri ndipfuza kumenya uwo bari kakurikirana rijya tunga reka ujya mu mama uba haraje umuntu ukurikirana ry'amatungo impamvu ndiko ndakubaza reka wakoze ry'amabi n'ubundi ntaharaje je ndizera kakiri muzima amakuru ntayo nzi ariko gusa ikintu nari nzi ni uko hari ikibazo cy'abashikiye bariko bararonderwa cyane bagirizwa ko hari umuntu bikiye iwabo kandi bikaboneka yuko ngo bahishe uwo muntu bamurashishije pistori ariko nta cemezi turigera turonka kuko amategeko niyo ariko arakora umwanya abakunda tugahanga mugabo ndibaza neza yuko
yuko ujya mukobwa yomara gutwara inda ya Berahino ahasigaye bakamuhamagara ukumva ngo umukobwa yishwe batazi icyamwishe. Uwamwishe ni Berahino nyine, nta wundi muntu yoba yaramwishe. Ayandi amatohoza mushobora kubasha gukora nta yandi amatohoza abaho. Berahino ahubwo ntahe yarekuye kumukubita mu gahanga. ntitwosha twemeza ukuri tutaramenya Je ndemeza ukuri, ukuri kuzomenyekana je ndemeza ukuri yuko ari Berahino yamwishe, ahubwo ubutungane ni mumufate. ntikiraboneka cyemeza ko ari Berahino ashobora kuba yarakoze icyo kintu. Gusa ndiyumvira ko Berahino akiri ino, aracyari ino mu Burundi wacu, nta hanze y'igihugu araje. sinobimenya gusa warakoze ibintu sinibaza ko ashobora kuba yarakoze ibintu wasubire kuba ari ariko gusa reka tubibwire amatohoza akora tuzomenya ukuri kwa byose. Ama turagerageza uburyo bwose ugira amatohoza, kuko ndafite amatsiko yo kugira iki, yo kumenya aho Berahino ari, kuko ababyeyi burya mukobwa bagwaye intimba cyane, bagwaye intimba. Ntamwe bobona Berahino bibaze kuba waba bagwaye. Hanyuma urakoze ku mwanya wawe. Ada, how are you? Good morning. Man. Gusa makuru mashasha. Gusa makuru mashasha kabisa. mani yamema midi Oya. mama iyi minsi nibere muri yashu Yaje. Jewe kuba nkurikirana ya makuru ya Kanyana n'umugabo we. je wabingiriye ibyo bintu wabingiriye nta n'isoda biyimpa uburyo nifitiye inyota y'amafaranga. Wibuke yuko idiri kunze worya mama. mba nishakira umugore wanjye wonyine ubu ntitugihuza inoti n'itasaba. Turahuye na Kademu. Kara Kademu bahora bakoresha cyagiye hose baza kunsohora. Yakabajije amakuru ya Berahino. Kambwiye yuko ibana ariko karagerageza gutoza amatohoza kandi bizogenda neza. Ariko ikindi nacyo burya Berahino ari nyuma y'igihugu ari ngaha nyine mu Burundi. hano ku butaka bw'uburundi Ndakubesha jewe naciye mu gahahe sivyo, ndiko ndagenda gato ebana ndavye imbere mbona umuntu urengane Berahino na Kanyana, mugabo ndarondera iyo bazimiriye ndahabura mugabo niketse urupangu yukarobo bariho bazi mugabo ngo rupangu nabajije maze kubaza bambwira uyu muntu atari Berahino. isigura ngo wabikeze aho ugiye kuba hantu tubona binjiye ahantu. Sinebonye urupangu binjiye mu gusa hari urupangu na kebwe kandi urwo rupangu rero nzoguma mve Servie ndaba ko waba ari ndani nihenze nkasanga ariho baba. Yego mani jewe iriyawe igenze neza angorane je nanje yaba wari ufise amahera naje nogufasha kugutoboza mbere muko ico nokubwira mani je nanje uko niko ndabibona we siko tubona kumwe we nibazanye nta kuntu woshobora kwituza akamwica baracyari ngaha nyene nta hantu bagiye. Jewe ndabyizera yuko bari ngaha aha mu gataka k'Uburundi ngaha. Batugenda urabe ari naho woronka n'igihumbi ukongera ukangurira n'agacupa wenda kwemera. naho numye
urashavura mama urashaka hanze. Uko wasigaye kidogo kigaragara nta kibazo mugabo iko biva nk'umunsi bigufasha mbere cyari kuzoko imanga ibibazo iyo hataje ikibazo iki haziki mugabo no misi gisama mugabo kusema niyo birati uri umusi yongana niyo sita umwana wacu kwa tumutwara ku masaje ku mabichi aho satano kanicha kibondo cha la santé. Ah, la santé. Eh. Berarti kau ni kaget orang ni. Ada kau rasa kamu tu? Iu. Hari di mana? Hari di mana? Hari. Bibi. Baba. Bibi. Hari di mana? Samuel. Você, o que não quer se me do crime, mas mani batang bindo que pode andar. Mugado, como é que ela vai não dar ofício, se não é comigo. Vai ser o boss. Anda a minha chama para sacar de contra uma paga missiosa. Nguri chupa assim do bico que tem. Não me mira com nego. Aquilo é sim. Ali passou agora. Vamos dar uma olhada no pingo. Isa. Ya, para o iria. Ligas. Ya, basi ngira homo wa alia jiwata ko ko na ka ko
bantumbere Ndagiye kureba mahera nawe. Wabonye ni? Hari nakubwiye tuze turaguma ngaho ngaho. Ya ni ibibazo bidasanzwe.